Fundasaun Alola servisu hamutuk ho American Bar Association Rule of Law Initiative realiza diskusaun meza redonda kona-ba programa aprovizionamentu no investimentu iha Timor-Leste. Atividade diskusaun meza redonda ne'e realiza iha Suai Room, Timor Plaza, Dili, tersa-feira, loron 24 fulan Setembru tinan ne'e. Sekretária Estadu Igualdade Elvina Sousa de Carvalho hateten, iha formasaun meza redonda ida-ne'e atu haree no diskute hamutuk hodi kontribui ba dezenvolvimentu feto liuhusi produtu finanseiru sira ne'ebé iha Timor-Leste iha. Diskusaun meza redonda ida-ne'e nu'udar fórum ida atu ita bele haree, tuur hamutuk, fó hanoin atu bele kontribui ba iha hakfodak ekonomia feto, liuhusi produtu finanseiru sira ne'ebé maka iha Timor-Leste, no mós polítika husi membru, husi governu konstitusionál nian, bele kontribui ba iha hakfodak ekonomia feto rurál. Hato'o apresiasaun ba Abaroli no mós Alola Foundation ne'ebé maka organiza no konvida Sekretáriu Estadu Igualdade atu hatete de'it, Sekretáriu Estadu Igualdade iha mós papél atu bele empodera feto iha ekonomia, no ami liuhusi fundus transferénsia públika halo mós distribuisaun ka halo mós hafari osan, fundus ne'ebé ki'ik ba grupu sira atu bele hakfodak sira-nia ekonomia família. Maibé ami hatene katak ida-ne'e de'it la to'o, se ida de'it mós la to'o, presiza mós husi parseiru sira hanesan instituisaun finanseiru hanesan BCTL, no mós liñas ministeriais sira seluk atu bele kontribui ba iha hakfodak ekonomia feto rurál. I Sekretáriu Estadu Igualdade hanesan mós líder ba iha advokasia ba empoderamentu feto, no mós ba iha advokasia ba iha lei sira no polítika sira ne'ebé maka sensivel ba jéneru, no asegura promosaun igualdade jéneru nian. I ami ho orgullu bele hatete katak iha deklarasaun Maubisse ne'ebé maka iha MCI mós hola parte, BNCTL rasik mós hola parte iha deklarasaun Maubisse. I deklarasaun Maubisse atu hatete katak deklarasaun Maubisse ne'e nu'udar polítika nasionál ida hodi bele hakfodak ekonomia feto rurál. I husi BNCTL iha produtu FIAR. Iha produtu finanseiru ita bele FIAR ne'ebé maka apoiu tebes ekonomia feto rurál, i ne'ebé ha'u rona katak iha mezmu kréditu FIAR la'o, mas partisipantes ka ema feto, grupu feto barak ne'ebé maka sehingga hambatan ruma atu bele partisipa ka hola parte iha ne'e. Ne'ebé ha'u hanoin diskusaun sira-ne'e importante para hodi haree barreira saida mak feto sira iha, para hodi ita bele hadi'a, tanba ita bele ko'alia kona-ba ekonomia feto rurál, mas kuandu feto la asesu ba iha produtu finanseiru sira hanesan ne'e, difisil uitoan. Tanba ne'e maka ha'u hanoin ita bele tan agradese ba Alola Foundation, diskusaun sira hanesan ne'e, no mós ita orsida aprezentasaun peskiza sira, bele mós tulun Sekretáriu Estadu Igualdade atu bele halo advokasia ne'ebé di'ak liután. Se presiza halo mudansa ruma iha lei ruma ka halo mudansa polítika ruma, ka introdús mudansa polítika ruma, diskusaun sira hanesan ne'e no mós peskiza sira-ne'e kontribui ba iha Sekretáriu Estadu Igualdade atu bele halo nia servisu prinsipál atu halo advokasia. Tanba ne'e mak dala ida tan apresia ba ita-boot sira hotu i diskusaun sira-ne'e ita bele kontribui ba hakfodak ekonomia feto rurál i mós hakfodak feto, tanba wainhira feto ekonomikamente i finansialmente iha empoderada, nia mós iha direitu atu bele ko'alia iha uma laran, ka foti desizaun ruma iha uma laran. Ne'ebé ha'u hanoin diskusaun ida-ne'e la'ós diskusaun ki'ik, ha'u konsidera diskusaun boot, tanba ita-nia iha instituisaun finanseiru, no mós iha aldeia ne'e, ne'ebé ita hamutuk hakfodak feto, no mós hadi'a ekonomia feto iha Timor-Leste. Obrigada barak. Enkuantu, Diretora Ezekutiva Fundasaun Alola, Maria Imaculada Guterres dehan, iha sorumutu ida-ne'e hamutuk ho parte relevante sira, bele troka no fahe hanoin ba malu, hodi halo advokasia ba inan-feton sira, oinsá mak bele asesu ba programa hirak ne'ebé iha ona, liuliu ba fundus kréditu nian. Ne'e ohin ita realiza enkontru ida-ne'e, atu bele hetan diskusaun husi parte hotu-hotu, husi intervensaun direta husi Sua Exelénsia Vise-Ministru Komérsiu Indústria, no Prezidente Timor-Leste, komunidade ne'e, atu bele fahe mós sira-nia pontu de vista ba iha asuntu ne'e. No mós rekomendasaun sira ba ami tan mós husi ita-boot sira hotu, ita hotu ne'ebé marka prezensa iha ne'e, atu bele hatene liután, kompleta di'ak liután ita-nia dezenvolvimentu ka relatóriu ne'e, no mós fó rekomendasaun sira ne'ebé importante, atu bele fó oportunidade, atu bele halo advokasia, fó oportunidade ba feto sira, nune'e sira bele asesu ba iha programa kréditu suave ne'ebé maka governu iha. Entaun iha faze segundu ne'ebé maka ita realiza iha ne'e, ida-ne'e iha dezenvolvimentu ne'ebé maka orsida husi parte aluno sira aprezenta, husi jerente programa Kréditu Ekonomia Feto sira aprezenta. Iha ne'ebá iha rezultadu buat ida ne'ebé mak sei hato'o, ha'u sumariza de'it iha rezultadu ne'e, katak liuhusi fundu ne'ebé governu prepara, husi MCI ne'ebé loka ba iha PNCPL, iha 40 mil ne'ebé mak preparadu atu objetivu atu bele apoiu ba iha programa kréditu suave ne'ebé maka preparadu husi PNCPL atu nune'e grupu sira ka empreza sira bele asesu. Maibé depois de ami halo entrevista, iha rezultadu identifika ka nota katak ninia rekerimentu sira-ne'e barak liu fó biban liu ba iha emprezáriu sira. Feto empreza sira, ka grupu emprezáriu sira ne'ebé maka rejistu ona, no sira iha ona estatutu, no kritériu sira ne'ebé maka preenxe atu bele aplika ba iha fundu ne'e. Entaun, ita haree husi ida-ne'e depois limita ona grupu feto sira, ka feto sira empreza ki'ik sira ne'ebé iha base área rurál, atu bele kompete, atu bele asesu ba iha fundu ne'e. Ne'ebé ida-ne'e fó biban nafatin ba sira, atu bele só asesu de'it ba iha instituisaun mikrokréditu sira ne'ebé maka estabelese ona iha nasaun ne'e. Ne'ebé sira tenke liuhusi prosesu rigorozu uitoan atu bele fó fila ka selu pagamentu kada fulan ou kada semana rua. Entaun, oinsá atu bele iha oportunidade ba iha feto sira-ne'e atu hotu-hotu bele asesu ba iha fundu kréditu ne'ebé maka ita-nia governu prepara, estabelese ona, husi programa aprovizionamentu no investimentu ne'ebé iha. Entaun, presiza halo advokasia maka'as ba barreira sira ne'ebé impede feto sira atu bele asesu fundu ida-ne'e. Nune'e mak depois de ita hotu husi loron ohin nian. Nune'e mós ba Country Lead ABAROLI, Januário Rangel afirma, liuhusi sorumutu ida-ne'e bele ajuda sira atu halo servisu di'ak liután, liuliu ho Fundasaun Alola. I oportunidade, ami ABAROLI hakarak foti oportunidade ne'e tanba haree ba mós ita-nia civil society organization, ita-nia Banku Nasionál BZL, ita-nia membru BBC ita-nia hakarak foti rezultadu dari diskusaun meza, round table discussion ne'e, ita bele foti hanoin ruma, bele fahe mós feedback fali ba ami-nia peskiza ki'ik ne'ebé mak ami halo, tanba peskiza ne'ebé ami halo ladún kobre buat hotu, ne'ebé husi round table discussions ne'e ami bele kle'an liuliu husi parte governu nian, atu civil society nian, atu bele hetan informasaun klaru, nune'e atu bele fahe fali mós ba ita-nia maluk sira. Mak ne'e de'it kontribuisaun husi ABAROLI, obrigadu barak, obrigadu. Vise-Ministru Komérsiu no Indústria Augusto Júnior Trindade dehan, Fundasaun Alola ho ABAROLI iha inisiativa ne'ebé mak di'ak tebes hodi hala'o programa ne'e, liuhusi atividade ne'e bele ajuda no kontribui ba inan-feton sira iha setór ekonomia. Alola Foundation ho ABAROLI, ida ne'ebé fó inisiativa ida di'ak tebetebes, hatuur hamutuk iha biban ida-ne'e, para atu ko'alia ba malu, atu diskute uitoan kona-ba saida maka ita presiza loos atu kontribui liuliu ba ita-nia inan-feton sira-nia dezenvolvimentu iha setór ekonomia. Tanba ita mezmu ita-nia tema ne'ebá ne'e, ko'alia kona-ba enkontru, diskusaun, meza redonda, maibé orsida iha aprezentasaun sira-ne'e afinál barak kréditu suave. Entaun, iha ne'e lori Ministériu Komérsiu Indústria naran, Sua Exelénsia Ministru labele marka prezensa ne'e, tanba iha hela auzénsia do país. Orsida maka foin fila husi Laos, ba asuntu ida importante loos. Entaun, ha'u atu mai iha ne'e para atu partilla ba ita-boot sira sobre polítika nonu governu konstitusionál nian em relasaun ho dezenvolvimentu setór ekonomia ne'e rasik, diversifikasaun ekonomia, oinsá atu envolve ita hotu-hotu iha prosesu ida-ne'e rasik. Ita hatene katak ita iha triángulu ida ne'ebé importante tebetebes ba dezenvolvimentu ekonomia: governu, setór privadu, kooperativa. Tolu ne'e iha papél ida hanesan. Governu, barak liu ko'alia kona-ba lejizlasaun, oinsá garante katak seguransa ida ne'ebé saudavel para buat hotu-hotu bele la'o iha kondisaun ida di'ak. Setór privadu sira-nia papél oinsá bele haree, define loloos saida mak sira halo para bele kontribui, kooperativa ita-boot sira hatene, kondisaun garante sira-nia direitu iha ne'ebá para bele moris, mós bele kontribui ba dezenvolvimentu ekonomia. No partisipa iha sorumutu ne'e maka Sekretáriu Estadu Igualdade, Seo BNCTL, Vise-Ministru Komérsiu no Indústria, Abaroli, IADE no seluk tan. Reportajen Novai Magno, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.